Katanya Anwar sering berpidato bahwa kapal Malaysia bebas melintas di Selat Hormuz dan Malaysia juga negara penghasil minyak. Namun, Malaysia malah ngekor Indonesia, ingin membeli minyak dari Rusia, menyarankan agar warganya beralih memakai sepeda karena untuk menghemat minyak dalam negaranya. Hal ini pun memicu kemarahan rakyat. Hey, ketemu lagi dengan Rizka Yuni. Bayangin deh, lagi rame banget nih di Malaysia gara-gara kebijakan baru dari Perdana Menteri Anwar Ibrahim yang katanya mendorong bahkan cenderung mewajibkan warganya naik sepeda ke kantor. Sekilas sih kelihatan positif ya, ramah lingkungan, sehat, dan bisa mengurangi macet. Tapi yang bikin heboh, banyak yang bilang kebijakan ini mirip sama langkah yang sebelumnya sempat digaungkan oleh Presiden Prabowo Subianto di Indonesia beberapa minggu lalu. Nah, disinilah mulai muncul reaksi keras dari masyarakat. Banyak warga Malaysia yang ngerasa, loh, kok jadi begini? Selama ini kan ada kebanggaan tersendiri nilai ringgit yang dianggap lebih kuat. Ditambah lagi, Malaysia dikenal sebagai negara penghasil minyak. Jadi ekspektasinya, hidup itu harusnya lebih nyaman, bukan malah disuruh bersepeda ke kantor. Di media sosial, komentar pun bermunculan. Ada yang mendukung karena alasan kesehatan, tapi nggak sedikit juga yang protes. Mereka ngerasa kebijakan ini kurang realistis apalagi buat yang jarak rumah ke kantor jauh atau kondisi cuaca yang panas banget. Belum lagi soal fasilitas. Banyak yang bilang infrastruktur sepeda di Malaysia belum sepenuhnya siap. Jadi bukan cuma soal mau atau enggak, tapi juga bisa atau enggak. Di sisi lain, perbandingan dengan Indonesia makin sering muncul. Beberapa netizen malah bilang, Indonesia melakukan pendekatan yang lebih bertahap lebih ke imbauan dan contoh. Bukan langsung terasa seperti kewajiban. Pada itu, beberapa negara Asia termasuk Vietnam, Thailand, Filipina, Indonesia dan Sri Lanka dilaporkan semakin giat mendapatkan bekalan minyak dari Rusia susulan gangguan bekalan akibat perang Iran. Ini sekaligus mencetuskan kebimbangan permintaan mungkin melebihi penawaran. Petronas boleh berunding dengan Rusia bagi perolehan bekalan minyak untuk memastikan simpanan tenaga negara mencukupi untuk kegunaan rakyat. Banyak negara berebut berunding dan mohon untuk membeli minyak dari Rusia. Itu menarik. Dulu Eropah buat sekatan, Amerika bagi larangan. Sekarang terpaksa beri ruang. Ini kenyataan ekonomi. Nasib baik, alhamdulillah, kerana hubungan kita dengan Rusia itu masih baik. Jadi dalam keadaan sekarang ini pun pasukan kita termasuk dari Petronas boleh berunding dengan Rusia. Sebelum itu, Prabowo turut mengadakan pertemuan kira-kira 5 jam dengan Presiden Rusia Vladimir Putin di Istana Kremlin. Indonesia mampu bertahan daripada impak ekonomi akibat lonjakan harga minyak yang didorong oleh konflik Asia Barat sehingga 10 bulan tanpa perlu memotong subsidi bahan api. Индонезия стала полноправным членом БРИКС, и это тоже еще одна возможность сотрудничества, так же, как и между Индонезией и Евразийским экономическим союзом. Indonesia sudah menjadi anggota BRICS. Hal ini membuka peluang baru untuk mengembangkan kerjasama kita. Hal sama kita bisa bicara mengenai kerjasama dengan Uni Ekonomi Eurasia. Дорогой друг, мы очень рады вас видеть. Добро пожаловать в Россию. Sahabatku yang saya hormati dan muliakan, sekali lagi terima kasih, selamat datang. Oh nonaku Adija, aku geram nak. Tak habis-habis hampa ni. Hampa apa-apa menasalahkan kita tak boleh. Kena salahkan perang tu. Kita dah bincang dengan Menteri Luar Iran. Kata bagi laluan kepada kapal-kapal yang nak main tak minyak kita. Murah sikit boleh turun balik. Apa-apa setakat lah ni boleh bertahan sampai bulan 5 je. Apa-apa kau sembok. Ahmad Maslan cadang rakyat kayuh basikal hadapi harga minyak naik. Ini pun satu cadangan yang bernas juga. Tapi apa kata Pak Menteri kita ni, awak-awak semua ni menunjukkan contoh dulu. Akan pergi kerja tu naik basikal beramai-ramai. Bila kita kat tepi-tepi jalan, rakyat tepi-tepi jalan ni, oh Menteri naik basikal pergi kerja. Bau kita semangat, sama-sama kita pergi kerja naik basikal. Kalau kita duduk Seremban, kerja kat Putrajaya, kita boleh naik basikal. Ini membuatkan rakyat lebih bersemangat sebab kita dah nampak contoh Menteri lalu depan kita naik basikal pergi kerja.
sebelum kau nak bagi cadangan dengan idea bodoh tu kan, kau buat dulu. Kau naik basikal dulu, jangan suruh rakyat. Kau suruh rakyat naik basikal pergi kerja sebab nak jimatkan penggunaan petrol dan juga diesel. Lepas tu kau naik kereta, sedap-sedap naik kereta. Yelah, kau mana duduk kat tempat rakyat, kau tak duduk dekat kasut rakyat, kau tak rasa keperitan yang rakyat lalui. Sebab apa? Kau boleh lah kan, kau rasa susah sikit, kerajaan ada. Kan? Semua ditanggung sepenuhnya oleh kerajaan. Sikit-sikit claim, sikit-sikit claim, sikit-sikit claim. Lepas tu rakyat nak claim dengan siapa? Dengan kau. Kau nak bayar ke? Sembang lah. Babi pun boleh terbang kan? Itu kata kapla biul, yang bawah-bawah sama biul. Menteri-menteri cacat otak, OKU otak. Ada ke patut? Kau janganlah compare Malaysia dengan negara luar. Kita tengok Malaysia ni ada berapa monsun, tahu tak? Kena pula dengan sekarang ni cuaca sekarang ni musim kemarau panas berdonting ni, kau nak suruh rakyat naik basikal. Hangguk engkau naik kereta, punya bajang perangai kan. Kalau 1 kilometer, 2 kilometer, kalau sehari 10 kilometer nak kayuh basikal yang godang-godang semua jadi macam aku. Kau tahu tak? Apalah kau ni lepas tu nak sampai tempat kerja tu kan, semuanya bau bangla. Kau tahu tak? Bau bangla. Esok adalah dalam satu office tu kena stroke. Bukan stroke apa, stroke bau ketiak. Kau tahu tak? Apa punya bodoh lah engkau ni. Dengan cuaca sekarang ni, dengan kemarau, kau suruh rakyat naik basikal. Kau sedap lah bagi idea bangang kau tu. Tak faham lah aku. Kau buat dulu, kau pergi kerja naik basikal, lepas tu baru rakyat follow. Bajang punya menteri. Lepas tu yang mana rakyat-rakyat yang ada komitmen kena bayar installment kereta tu kan, korang pergi claim dekat dia. Kan, dia boleh lah semua benda dia boleh claim kat kerajaan. Korang pula claim dekat dia. Sebab apa? Idea dia cakap kena naik basikal. Dia ingat kena rakyat ni beli kereta, suruh simpan dekat rumah, bayar installment bulan-bulan je kan. Lepas tu kereta tu parking dalam garaj rumah tu tak bayar installment kan. Cakap macam orang bangang. Semua benda kau kenakan atas kepala rakyat kan. Semua kena cukai. Nak servis kereta kena cukai, insurans kena cukai. Lepas tu tak tahu macam mana nak mentadbir, tak tahu macam mana nak solve masalah. Bagilah idea bodoh, idea bangang kan. Naik basikal. Lepas tu installment kereta yang tersadai tu siapa nak bayar? Bapak engkau bayar. Bodoh. Asas justifikasi apa yang digunakan magistrate sehingga meluluskan perintah Akta Hasutan 1948 ke atas pempengaruh TikTok Georgette Mila? Itu persoalan tajam dilontarkan seorang pemerhati berhubung perintah reman 3 hari di bawah Seksyen 117 dikeluarkan Mahkamah Magistrate terhadap Georgette Mila dengan mendakwa tindakan tersebut mencerminkan kegagalan asas dalam proses undang-undang tanpa justifikasi yang jelas dan kukuh. Mila dilaporkan di soal siasat di bawah Akta Hasutan 1948 di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Dangwangi. Dipercayai kenyataannya yang mengkritik kepimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam satu video di TikTok. Mengulas lanjut, pemerhati mempertikaikan bagaimana Magistrate GS Harita Shini boleh diyakinkan untuk membenarkan reman sedangkan asas siasatan termasuk elemen di bawah Seksyen 117 didakwa tidak diperincikan secara nyata tanpa justifikasi. Akhirnya, isu ini jadi perdebatan panas antara idealisme gaya hidup sehat dan realita di lapangan yang belum tentu mendukung. Jadi menurut kamu gimana? Naik sepeda ke kantor itu solusi masa depan? Atau kebijakan yang terlalu dipaksakan? Coba sampaikan di kolom komentar ya. Dan jangan lupa like dan subscribe agar kalian tidak ketinggalan video menarik lainnya. Sampai jumpa di video selanjutnya.